probably been in STP for 7 seasons on different boats. A lot of the time we choose STP because of the facilities here. Aquí en Mallorca tenemos la gran suerte de tener este enjambre de empresas de gran calidad. El año pasado, 2021, tuvimos 1.909 izadas, repartiéndose en nuestros 6 travels. Ahí entra la logística de la organización nuestra. The security is very good, a real safe yard to be in. Mallorca tiene una intermodalidad que es envidiable a nivel ya no europeo, es mundial. I'm from the UK, so it's a 2.5-hour flight, so everything's much easier for me here. The island's got everything. A 10 minutos estás en el centro urbano. Esa combinación ayuda mucho a los capitanes a preparar su proyecto y al mismo tiempo puede dar esa satisfacción a sus tripulantes para que vayan a disfrutar.